Dami ni di batana sumurung siyan saluhu na roha ima na mga ramoti ati-ati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hatani di bata di kita ima na tersurat di buku Pilemon bidusada ayat 1 ayat 10 bitu. Songono mahatani di bata. Ope gudang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarudihon nata matuho. Alai ala ni holong ni rohai takunama aku mangelik-helik. Lunga songoni hianahu Paulus nang matua jala tarihot nuaing ala ni Kristus Jesus. Asa huelu-helik maho ala ni anak koko si Onesimus na hutubuhon dinatariot ton ahong na sumarguna do ibana na julo diho alay nuaing marguna si tuturo diho nang diahong na husuru do ibana mulak toho duson rohaku do ibana hueto naing do nian tiobok ibana asa sikatmu ibana batureturehon ahu di natarration ahu alani barita nauli. Alay dang olo ahu mabahin agi aha anggo susien pamutuam asa unang songon na sutarjua dengan basamu naing masyan lo mayoham. Ati iyalah ubain nasiran ibana sango basyakko asa gabe sadiling ibana dihon. Dana bihapot naposom ibana tung lubi siyan naposom songon dongan na hinaholongan lumobi diahu lambe hamadihu mangihuton ruhu tanoon tole di bagasan Tuhaning asa molo deto ko aku dongamu jakuma ibana songon aku ima sahana hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus adong ma sada barita mardonga poda di sada huta adong ma sada simatua rakdohot parumain jala ala baru do penasida marparumain jala songoni nang dangadong dope bagas nasida gabi saja buma yan akon naon dohot na tuatuanan songonima nang dohot paromen jala ding piga-piga bulan na sabagas paromen no do simatua naon sa ito tongma gudang nang parmusuan parbadaan nang songoni na kurang dinggan di bagas nasida sejut marohani paromain nei marnida simatuane ala holan namar berai do nasida hampir tiap hari holan namar musuh holan namar berai mah paromain no dohot simatuano singkat cerita dia kadongan alani kibincian ni paromain non marnida simatuane marsaka ma paromain non buhama carana asa mate hatop sima tuanon ima di sakabi ibana alai dipikiri mana ma ahmad cara dungi lama mana tu sadap ima barubat idok matu barubaton disukum ma apalahan na perlu dihamung inang na barubaton ma adong sonok dicerita homa kebencian na dicerita homa songoni persoalan na imana ro simetuana dido ibana ma buhaman yan asamate simetua kon alai unak kabotoan na au pamateon dinna inatom dungiro ma barubato dido ma atong omma bain leo maun bain mo di tesnado di dana dungen nung diweko hira-hira nung sabulan mate ma si matuami ninna marupane
Dungilas marohani inat tahun mula may bana. Jalang nga dito ng itong ibana be sebulan nae mati nama tahi. Simatuakon din narohana. Ale dorang somate tahi batolema pinaburju-burju ma. Adorang somate on babinay may sipanganon na dohot air putina. Di bain paromen ma ima ay ubat na binuan na siya parwati tu idahan na dohot ng tutes ni simatuane. Jala di songoni sehira ala jenek nama ido rohani paromen no sa bulan na nama umur na. Tumasay uli jala dinggan ma say disambut paromen no simatuane. Sehira parholong situtu. Jala nang songoni lahumangan do minum nang songoni dia keulahum. Saya di bagasak kolong, saya di bagasan lasni roha. Jala songoni mah di ben paromen no tu simatuane. Ala anggapan ni paromen non sebulan naik nama lain. Anggo pala sebulan kuban akan burju akan dinggan tu simatokon ni narohana. Habis singkat cerita songoni nung hampir sebulan di ben akan dinggan ni songoni manang simatuane di parangi do di pabenan. Nang holong ni rohana tu paromen ne ala suin nama nang burju ni simatuane tu paromen ne ala di bereng pabenan ne. Duk songoni nang songoni holong ni rohani simatuane tu paromen ne. Gusar ma paromen no. Sedari na nama sama ate simatuakko. Ape gabi mula marohana holok ki rohana tu simatuane ala ni burju na do ala ni dingganna dung dirala. Dungi lama inat paromen ne madapoton parubati. Amang buidobe tarikon buidobe asa unang mate simetuaki ay lem burjuro lem tabu jala menyesal doang na hampir sebulan gabi suina maburjunat do suina madinggan hira lobi na tuatuaku nina inat paromen no Roma parubati maddo. Ba inang ay nahuliani ubat nahuliani dang ubat lau pamate honing dang ubat lau pamate honing alai rohamido do pikiran mido napa mate hon dang ubat dampai pangalahuido napa mate hon dungi manor solima paromene mulat memana tu bagasna dia makadonga saha porsiaon asa naing doonon ni minggu todo nang topik ni minggu tabe paingoto kita ima mangulu somon paripeni Tuhani jalodo na pinasahat ni turpuk na di bagasan surat ni Apostol Paulus madapotos si Pilemon asa naing doonon na do mangulu di rap dohot dongan jolmara dohot ima nang isipe manguluma songon paribeni Tuhani keluarga Tuhan. Ala tay daro di bagasat turpu taon ima si Onesimus. Isido si Onesimuson ima nagabi na taida songon hamba ni si Pilemon. Onesimus lapatanna marguna jala boido taida lapatan ni Gornaisian ayat 10 sada. Idok de 10 sada na so marguna do ibana na julu diho alay nuaing marguna situtudo diho nang dia. Tuk so marguna do si Onesimus na julu di si Filemon alayang kunuaing nunga gabi marguna. Namar lapatad dui dihamak kadonga saha porsyam asa si Onesimus menataida ima na maninggal kon si Filemon di nataida di bagasat turputon tentu iman akan ingani melarikan diri sian adupan ni si Filemon alai dinang takas
gabi di bau baru anak pajuppa rabdo si Paulus gabi manul solima gabi dinggan dia makadong saha porsyaon las ido na taida di bagasan trupu taon di bagasan trupu taon di patakkas di do ima taringot tu ngolu na di bagasan songon paripeon ni tuhata di do di bagasan trupukon masai moldo idaon si Onesimuson tercalosa alai dung di calo hatani di bata marhide si Paulus gabe bertobat dung di Pauli si Paulus dilehon semangat nang dilehon ima akka pelayan na bersemangat gabe patu diisi Onesimus ima nakagani pertobatan gabe ro haulion ni rohan ido molo taida di baga satu puton hatoban ni si Pilemon si Onesimusi dipangido asa dijakon ibana marhiti apostol Paulus manosonosoi molo nunga mulak si Onesimus hobatu parsuruan ni apostoli tutu di dokma asa dijakos si Pilemon ibana alai dada besongon hatuban alai songon dongan nahina holonga ma lapatan na memulihkan dipulihkan ma ibana gabe songo paripe manang gabe keluarga nama ala ditikin nama pursi Onesimus lari ra ala adong ditako ibana artani si Pilemon mungkin adong muse nama kurangi jala termasuk nang gabi akana asing dope na taida na bui mabain ibana gabi ibana kaningani na gabi so marguna diadoban ni si Pilemon dinabangido apostol Paulus asa dijakos si Pilemon si Onesimus si so ngodongan na hinaholongan jumulo do di baturun apostoli ima marikite namangguari Onesimus songon dek sepuli dianggap ma didokma songon nakutubuhon di natari hoti aku mangguari si Onesimus anak na songon na ditubuhon lapatan na ba nunga begabe anak kaholongan dang si hosoma be jala dang si latean memang somal do somoni adong akka stigma na negatif jala stigma i gabi jujut di baini gabi sada stigma gabi sada goar di huta manang ijabu di perkarejuan ala adong pangalahona na humurang mungkin ala manako gabi ala naso gudang meragam na maralo tupatik di bata gabi adong akka stigma ido anak naso hasia parumain naso hasia simetu naso hasia meragam akka stigma ido ben nama sedai di son mauldo tercalo rohani si Pilemon di awalna si Onesimus alai dung di calo hatani di bata dung dicamitai dipaingon si Paulus dibangkitkan mamuse semangat ni si Onesimus jalido no balga na taida di ayat 10 pati edang ngolo aku maben agia anggo sosian pamotoamu asa unang songon nasutar jua dengan basamu naing masian lomo nirohan menerima dengan suka rela lawatan na saunang sian nasotarojar
asa unang gabi holan alani pengaruh alai marpangidoan asa di bagasan holong asa di bagasan kolong ibana macalo masih haholongan masih hokoban jalan la sumarhiti baritodo dia makadonga saha porsiaun naung songon barita namar dongan puda nam tabiki asa disido berengotta padauhun imanakan ini hosomi padauhun elati padauhun latei unang tubuh di hita unang adong bedi hita kombangulu do hita nakai ima di holong nang di hatani di bata taida do parumain do simato nakani ketika ia tinggal di dalam Tuhan melakukan dengan sepenuhnya dakola teori dakola kata jupang manakani ima nama si hokoban dohot holong nama si haolongan dang be masih latihan dang masih hakitab be dang masih sukuan alai nunga gabi songon paripeon na di bagasan Tuhan nunga gabi sada panatapan songon ima nang hita nang didongat tasabagas nang dongat tasahuri nang dongat tasapur siam nang tuak kadongat tajolma pakyot tamasudi artatela ko mangurubi na pugus mangurubi akana hacit jana bui hita pahisaton ima aka semangat jana bui patolhason aka pertubatan tong masih ulong mahita songo paripion itu hani jala songon tadani nama sia ulong kita songo paripion ni Tuhani ima leo talehoma ulong ni rohatai sian yes ni roha nang paksaan bukan dari keterpaksaan alai donotama menerima dengan suka rela tanpa ada beban dan tanpa ada yang menghalang-halangi dan paksaan alai sungguh-sungguh berdamai sungguh-sungguh dengan sukarela menerima segala kekurangan dan kita akan mengikhlaskan apapun kerugian yang kita hadapi ikon ikhlas dohita nang songoni rugi nang aka perasaan alai ikut dohono tama sungguh-sungguh doho marsitu mahita ima batari dahon holong nasian debata holong nasian debata do bui masih jaloan di bagasan lomo nirohana amin mau lihat madiho Tuhan dewata marhiti hatam nabedi asato tok kami songon sada holong ima keluarga ni dewata hani songon paripe di Kristus sami di sadok portivion amin.